Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun! UA Qırım telekanalında haberler canlı yayında. Studiyada Müslim Ümerov buluna. Keliñiz, haberlerimizge keçeyik. Enver Seytosmanov içün 17 yıllıq şiddetli apis cezası bermek istegi. İşğal etilgen Qırımda qomşular yanğından soñ bir aileniñ evini yañıdan qurmağa yardım ettiler. Ayneni ülkesi, internette Qırım ayneni videosı derc etildi. Qabaatlav tarafı Enver Seytosmanov içün 17 yıllıq şiddetli apis müddeti tayinlengenini istey. Bu aqta Suspilnege advokat Sergey Legostov haber ete. Seytosmanov içün 17 yıl apiste yatmaqtan ğayrı azatlıqtan bir buçuq yılğace marum etilmesi talap etilmekte. Demek, Enver Seytosmanov apisten çıqqan soñ bir buçuq yıl devamında taqiqatçığa qatnap qayd olunıp turacaqtır, aqşam evden ve Qırımdan umumen çıqmağa aqqı olmaycaq, em de cemaat tedbirlerinde iştirak etmeycektir. İmayeciler Seytosmanovnıñ aqlanğanını istedi. Onıñ fikrine köre, onıñ areketlerinde teşkilâtçı rolü yoq. Yazma şekilde sekiz saifelik munaqaşalar metni berildi. Enver Seytosmanov soñki söz söylemek içün nutuqqa çıqtı ve sözlerini iş materiallarına qoştı. Enver Seytosmanov onıñ evinde tintüv keçirilgeninden soñ ekinci künü, yani 2018 senesi mayısınıñ onunda tevqif etilgen edi. O, Rusiye ve işğal etilgen Qırımda yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlana. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Parijde keçirilecek Normand dörtlügi liderleriniñ toplaşuvında Donbasstan uquqsız birleşmelerniñ çıqarıluvı, sıñırnıñ Ukraina nezareti altına berilüv müddeti ve esirlerniñ azat etilüvi kibi meselelerni köterecektir. Bu aqta o, Kiyevde İsveçiya baş naziri ile keçirilgen toplaşuv vaqtında ayttı. Yerli saylavlar işbu subetniñ diger bir mevzusı oldı. Biz içün er şey Ukraina qanunlarına binaen keçirilgeni müim. Anda bütün fırqalarımız, tış közeticiler bulunması ve jurnalistlerimiz içün açıq kiriş olması pek müim. Ukraina, Rusiye, Frenkistan ve Almaniya liderleriniñ toplaşuvı dekabrniñ doquzında Parijde ötkerilecek. Qazahistan Qırımdaki vaziyetni Rusiye tarafından keçirilgen ilhaq olğanını tanımay. Bu aqta Qazahistan prezidenti Kasım-Jomart Tokayev rusiyeli jurnalist Janna Nemtsovağa bergen intervyüsı vaqtında ayttı. Bunınen beraber prezident onı Ukrainada olıp keçken vaqialar qorquzmağanı ve Qazahistan Rusiye Federatsiyası ile dostane munasebetlerde olğanını qayd etti. Mı ne nazıvaem. Biz Qırımda olğan vaqianı ilhaq dep adlandırmaymız. Bizim fikrimizce, olğan şey oldı. Qırımğa nisbeten ilhaq sözüni qullanmaq kelişikli degildir. Rusiye Federatsiyasınen aramızdaki munasebetler muabbet üzerinden qurulğandır. Baştan biz Rusiye akimiyetiniñ ikmetine ve namuskâr olacağına inana edik. Bazı partnörlarımız aytıp ve hatırlatıp turğan şeylerni telükeli dep saymay edik. Ukraina Tış işler nazirliginiñ matbuat kâtibi Katerina Zelenko Suspilnege nazirlik Qazahistan prezidenti beyanatına qarşı cevap azırlağanı aqqında ayttı. Qazahistan prezidentiniñ Rusiye Ukrainağa ait Qırım işğalini tanımağanı aqqındaki sözleri Ukraina ve Qazahistan munasebetlerine zıt kelmegeninden ğayrı, olar halqara cemaatçılıq tarafından tanılıp, Birleşken Milletler Teşkilâtı Baş Assambleyasınıñ beyannamesinde qayd etilgen pozitsiyağa uymay. Hususan, Qazahistan prezidentiniñ bunen alâqalı sözleri OBSYE seviyesinde nazirler ötkerecek oturışuvından evel aytılğanına çoq yazıq. Biz, elbette ki, bu beyanatqa qarşılıq kösterecekmiz, Qazahistannıñ böyle areketlerine aynı şekilde cevap berecekmiz. İşğal etilgen Qırımnıñ Sarıbaş köyünde Melgiriyevler ailesiniñ evi yañıdan quruldı. Noyabrniñ on beşinde anda yanğın olıp keçti. Göñülliler bir qaç kün içinde tamir işlerini keçirip, damını yañıdan qurdılar. Tafsilâtlıca levhamızda seyir etiñiz. Zahojу i zdes uje na kuhne. Aşhanege kirgenimde artıq ışıqlar yana edi. Men iç bir şeyni añlamadım. Kirip aqayım endi suvara edi, başqa adamlar ise dam üstünde ediler. Zakiyanıñ aqayı Amet Melgiriyev yanğını söndürmege başladı. Onıñ nefesi tutulğanınıñ içün hastahanege alıp kettiler. Ya zadıhayus, ya zadıhayus. Men nefes alıp olamayım, dep ayttı ve men oğluma vannadaki penceresini açsın, dep ayttım. Aqraba ve qomşular evni ğayrıdan tiklemege yardım etti. Damnı tiklep, tellerni deñiştirdiler. Daa yapılacaq pek çoq iş bar. Mında yaşamaq alâ daa imkânsız, damnı yaptırıp, suvuq keçirmeycek alğa ketirmeli. Ateş aileniñ bütün mülkü ve eşyalarını yoq etti. Yanğın sebebinden 78 yaşındaki Zakiye ve 84 yaşındaki Amet Melgeriyevler evsiz qaldılar. Olar aqraba ve qomşularınıñ evlerine sığındılar. Qomşularıma berdim, sağ olsun qomşular neler yardım ettiler. Eki kün içinde biz krışanıñ şifrlerini nesini alıp, başqa da yañıdan yaptıq, yañıdan qapattıq. Elimizden kelgenine köre ne yapsın, çoq içinden tavan yapıldı, tavannı soñ deñiştirdik, nelerini, balkalarını deñiştirdik, yanğanlarını. Bunday künüñde bir-biriñe yardım etmeycek bolsañ, o Musulmancılıqqa yatmay o şekil. Люди tak bıstro otklикнулись. İnsanlar yardım qolunı pek tez uzattı. Men er kesge, bütün köydeşlerge, yaşlarğa, bütün adamlarğa teşekkür bildirmege isteyim. Olar kelip, em tevsiyeler, em de paranen yardım etken ediler. Men er kesge minnetdarlıq bildirem. Ruslan Halapov, haberler, UA Qırım. Kelecek sene işğal etilgen Qırımnıñ 80 fayızında ukrain radiosı yayınlanması beklenile. Bu aqta matbuat konferentsiyası vaqtında tele ve radio yayınlav meseleleri boyunca Milliy şura azası Sergey Kostinskiy bildirdi. Onıñ sözlerine köre, kelecek seneniñ vazifesi işğal altında yaşağan bir buçuq milliondan ziyade insanğa signal dağıtmaqtan ibarettir. Ekinci adımımız 2020 senesi atılacaq dep planlaştırılamız. Biz orta dağlardaki radionoqtalar miqdarını arttırmağa planlaştıramız. Luç ve Çaplınkadan yayınlav imkânı baqılmaqta, çünki buña imkân bar. Biz 2019 senesi maddiy zorluqlar sebebinden qapatılmağa mecbur qalğan Ukrainskiy radiosınıñ yayınlarını ğayrıdan tiklemek isteymiz. Kolıskova Kraina yani Ayneni ülkesi adlı leyha çerçivesinde Qırımğa bağışlanğan Ayneni yırı taqdim etildi. Bu multfilmlerniñ ekinci qısmıdır. Videonı nasıl yapılğanı, yır saylanuvı ve da angi vilâyetlerniñ aynenileri azırlacağı aqqında Angelina Satsikniñ levhasında ikâye etile. Aya, aya, ayneni, yuqla balam sen. Bu Bağçağa qurdım salıncaq adlı ayneni. Onı Ahtem Seitablayev icra etti. Onıñ sözlerine köre, o tahminen bir aydan berli kerekli aynenini qıdırğan eken. Aya, aya, ayneni. В дитинстві мені її співала моя мама. Balalığımda onı anam yırlay edi. O devirden qalğan tek bir dane plastinka bar. Bunı hatırlağanda, men bu dünyadan köçken soñ balalarımnıñ elinde yazılıp alınğan böyle bir şey qalır dep tüşündim. Aslında men daima böyle yırnı yazıp almağa istegen edim. Multfilm Ayneni memleketi adlı leyhanıñ çerçivesinde yapıldı. Umumen 25 multfilm çıqarılması planlaştırıla, tek 6 danesi içün para ayırıldı. Проект Колискова країна. Ayneni memleketi leyhası bir yıl evelsi peyda oldı. Bu prodüserimiz Dmitriy Prihodkonıñ fikri edi. Taqımımız büyük, amma esas iştirakçiler çoq degil ve körünmegen işler çoq. Bizde adiy ameliy animatsiya ressamnıñ üslübiyetini daa da yahşı köstermek ister edik. Çünki er bir region farqlana ve er bir ressam onı başqaca köstere. Ayneni memleketiniñ ğayesi şundan ibarettir. Ressam Katerina Slonova bizge animatsiyanıñ eskizlerini kösterdi. O eki ay devamında leyha üzerinde çalıştı, resimler içün ğayelerni Qırım örneklerinden alğan. Cümleden ressam Rustem Skibinniñ eserleri onı ilhamlandırılğan. Художник не робив анімацію або ну малюнки. Ressam yırnıñ sözlerini bilgenine baqmadan olar içün animatsiya yapmadı. Biz illüstratsiya aslında yapmadıq. Biz açıq menimsengenini istedik. Yani ressam diñlep bunda iştirak ete ve biz çeşit taraftan kösterip doğru manalarını köstermeymiz. Elbette regionnen bağı bar, yani bu yerli metinler, amma kösterüv qısmı mücerrettir. Qırım aynenisinden ğayrı leyha çerçivesinde endi Kiyev aynenisi de yapıldı. Коло вікон дрімота. Müellifler kelecek sefer qaysı regionnıñ aynenisi çıqarılacağını gizleyler. Angelina Satsik, Irina Serok, Andrey Hrustalev, haberler, UA Qırım. Suspilne telekanalı Suspilne noqta media adlı haberler saytını açtı. Bundan evel Suspilne telekanalınıñ şahsiy haber saytı yoq edi. Şimdi anda şu adres vastasınen kirmek mümkün. Sayttaki haberler er beş-on daqqa içinde yañartılıp tura, sayt Qırımda da çalışa. Qırım haberlerini körmek içün Regionı bölügine keçip, Qırım saifesini saylamaq kerek. Programmamız soñuna yetti. Yarın kanalımızda yayınlağan Siyasiy Zvorotniy vidlik adlı tok-şounı qaçırmañız ve Facebooktaki yañılıqlarımıznı taqip etmege unutmañız. Sağlıqnen qalıñız.